Alô, boa tarde, boa tarde Cabo Verde, boa tarde a todos cidadãos caverianos uh, de Santo Antão e Brava, boa tarde a, a toda a comunidade na diáspora uh, caverianos já perdeu esperança nesse governo. Uh, tendo em conta que hoje uh, um tive na Salamansa, onde é que vários pescadores uh, e peixeira uh, tive a reclamar que uh, o governo que ti te apoiar naqueles 3 meses que tinha permitido como primeiro-ministro também e o senhor uh, ministro do mar, tendo em conta bem enganar, moda quer dizer, eles lá bem enganar aquela comunidade, onde tendo em conta que fui falar diretamente com o ministro Ulisses Neves e fui falar de ma, ma, o ministro do mar, até o ministro do mar dizer ele pensava que as tinha dado este dinheiro. Como pode ser um ministro que é o responsável de assinar, de dar despacho num documento que te vai entregar que, que, aquela quantia de 30 mil escudos para aqueles 3 meses, como o ministro dizer, já ele pensar, a pensar o que ia. Ali não estou que nunca pode acreditar num governo te falar, te falar fiote, nunca pode acreditar num governo que o povo já que tem não confiança nele, mas nem não estou que esse tempestade entrar milhões e milhões de dinheiro, cerca de 135 milhões de contos de euros, mas não estou que esse governo é um governo da fachada, é um governo da mentira, é um governo que tem um ministro uh, te engana povo, mas não saber que a comunidade pescatória na Salamansa tive de sofrer consequência por motivo do próprio governo no comando do Dr. Ulisses. Já tem uma data de tempo, eles que têm condições de mar, eles que têm uma máquina de gelo na Salamansa, porque aquela máquina de gelo já está estragada há tem cerca de 3 meses. Estende bem para morada, para bem comprar gelo na corre, para ficar uma data de custo de dinheiro e pescador que tem dinheiro. Pescador está a dizer que eles tinham quantia de 60 kg de peixe que eles podiam apanhar, 60 a 50 kg de peixe que eles podiam apanhar na água da área de Salamansa, de Santa Luzia, mas tem agora a de apanhar por motivo de mar de chutes, eles que têm condições para sustentar suas famílias na Salamansa. É uma tristeza enorme quando não tem um governo que te dá a nós cavarianos, um governo que só conta mentira, um governo também por comunicação social na fachada, te dizer que este tem programa para fazer, este tem projeto, canta mais crioulo, já que acreditar nesse governo, porque esse governo já fazer crimes demais, gente. Esse governo já destruiu as terras. Esse governo, nesse tempestade não ia na São Centro, tanto milhões e milhões de dinheiro a jogar na São Centro, até ainda que fazer nada. Então, pode, como pode ser não poder confiar num governo permitir 45 mil postos de trabalho, até ainda ele está a fazer nada disso, ele conta mais mentira, ele também com os projetos para o futuro. Lica tem futuro. Já basta ao governo do MPD, já basta o governo do Dr. Ulisses, porque nunca precisar ter ministro também gastar dinheiro na custa do crioulo de viajar, porque ele é um dos ministros de viajar mais sempre na Cabo Verde. Nunca como é um ministro de viajar tanto assim, de gastar dinheiro do povo, de para o Hotel Urilho, de gastar um bocado de dinheiro no Hotel Urilho, estava a dar para fazer várias casas. Se não bem fazer contabilidade, tanto dinheiro que o ministro gastar na viagem, já está por fazer uns 10 ou 15 casas para todos, para ajudar pessoas. E não estou que ele não é um ministro simplesmente, ele é um ministro que gasta dinheiro do povo, é um ministro que abusa do povo, é um ministro que o povo já quer aceitar como ministro. Vim-te a dizer porque tudo o que aconteceu na Cabo Verde, tudo o que não tem na comunicação, na comunicação social, não tem na televisão, eles que te cumprir e depois eles bem que se, se espoca a vergonha da língua mentirosa para tudo que há variantes. Daqui fala César Gomes, não querer contar-vos a de verdade, essa é a verdade de Cabo Verde, essa é a verdade do governo do MPD, que te dá ninguém, que o povo só está a sofrer, mas não tenta dar um basta nessa situação, não dá um basta na mentira, não dá um basta nesse governo, porque o governo desse assim é nem ninguém, esse governo ali tem de para nunca mais ele vem.